Aengx buangh lorqc mienh muoz-doic, zorqv yie taux duqv mienh muoz-doic. Dangh ninh mbuo mingh mbenc nyanc mbenc hopv lorqc mienh muoz-doic. Daaih cuotv naaiv ganh ka'ndau daaih hitv kuonx naaiv, naaiv mienh naaiv. Dangh mangc gaax ninh zoux duqv hnyouv daaih nyanc fai daaih naaiv mienh camv ga'naaiv. Ih hnoi maaih deix mienh nyei, ih hnoi zorng jienv mienh wuov. Wednesday buo hnoi oc. Haaix lungh duih mbiungc? Duih mbiungc oc, 90%. Njang hnoi, njang hnoi duih. Monday, Tuesday. Njang hnoi opv. Hnoi bueix ndau maa wuov. Ih hnoi ndau, yie mbuo bueix ndau taux nqa'haav ni. Ndau naaiv. Nyei naaiv mingh gaeqv niaa naaiv. Ninh mbuo gaeqv haaix lorqc, yie mingh ziux haaix lorqc, yie mv haih gaeqv, lorz mv buatc jiu gaeqv. Ndau gaeqv mingh lorqc, mba'hnoi wuov. Mbenc naang nyanc nor, caux jienv bieqc gu'nyuoz zorngv nyanc hnaangx. Yie mingh nyanc hnaangx oc, mienh muoz-doic, dangh gaax ninh mbenc ga'naaiv nyanc oc. Caux jienv mingh mangc gaax oc. Baengh nzoih dieh, mienh muoz-doic naaiv. Nyanc hnaangx. O, daaih caux yie mbuo nyanc hnaangx oc, mv deix duqv maaih nzoih lai naaiv, mienh muoz-doic naaiv. Naaiv zaangh ziangx naaiv gaax maaih mbu'ziex nyungc aqv. O, naaiv gu'nyuoz maaih camv nyei bouv. Aav dangh mangc gaax ninh mbenc duqv nyungc lai hnaangx. Naaiv mangc gaax. Maaih deix gaengh ka'ndau naaiv. Zanc hitv kuonx cuotv naaiv gaengh ka'ndau daaih ndau mangc nor. Mangc gaax mv deix zoux hnyungv beiv. Gaax mv deix. O, mv deix nyanc hnaangx. Mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic daaih nyanc hnaangx oc. Mv hitv naaiv mbu'ziex norm ziangh hoc mv baac oc, loz-maanz norm zaqc hitv naaiv. O, yietc norm ziangh hoc loh. Yietc norm ziangh hoc nqa'haav aanx loh. Ninh zorqv hnaangx nyanc naaiv deix naaiv. Yie dorh mbuo bieqc gu'nyuoz gaax ninh mbenc duqv hnyouv lai hnaangx oc, mienh muoz-doic, caux yie bieqc gu'nyuoz mangc gaax. Gaax ninh mbenc duqv hnyouv lai hnaangx nyanc naaiv. Zorqv ga'naaiv nyanc naaiv naaiv. Gu'nyuoz zorqv ga'naaiv nyanc naaiv. Naaiv, I'm a fan. Good job. Laengz zingh oc naaiv. Haaix zanc yaac mangc jienv mbuo nyei channel nyei lorqc. Yeah, keep up the good work. Thank you. Naaiv meih haaix nor? Yeah, yie ih zanc yiem wuov El Sobrante wuov, near Richmond nyei. Ok, dingh hnangv maaih ziouc mbuo buangh doic yie mingh huaav nziaamv mbuo. Ok, ok, sounds good. Ok. Haaix nor? O, laengz zingh duqv buangh, laengz zingh duqv buangh. Laengz zingh duqv buangh. Yie Lu-Leiz mienh heuc Uv Fin. Daaih jiu laaix mbaac mbiauz laaix wuov. Salom. Ok, laengz zingh maah oc. Dongh mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax nor mbenc duqv hnyouv lai hnaangx. O, naaiv mucho comida aquí. Mangc gaax mbenc duqv ziex nyungc naaiv. Nyanc hopv nyei jauv naaiv, mienh muoz-doic mbuo naaic gaax, meih mbuo mbenc duqv hnyouv nyanc nor, naaiv nyungc naaiv heuc nyungc? Naaiv heuc nyungc? Mbuo mienh waac. Norm sui. Norm sui. Div dorh mbuo mangc gaax mbuo maaih mbu'ziex nyungc lai hnaangx. Zoux camv nyungc nyei daaih liuz lai hnaangx naaiv. Hnaangx zaang. Naaiv hnaangx zaang. Naaiv maaih yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, 13 nyungc, 14, 15, 16, 17, 18 nyungc lai. O, mangc gaax naaiv. O, maaih 18 nyungc lai naaiv, naaiv nyanc duqv hingv mienh muoz-doic daaih taux mbuo nyanc oc mbuo. Naaiv. Mv bei nyungc, bei nyungc. Bei nyungc gunv gunv mingh. Ninh mbuo naaic gaax, A'hmuangx buatc mbuo zoux lai naaiv gaax, mbuo zoux hnyutv lai nor, naaiv meih muoz-doic bun mbuo mangc daaih naaiv. Naaiv nyungc maaih deix, nyungc maaih deix naaiv. Deix naaiv nyungc mbuo nzien mbuo mangc mangc daaih hmien gaax ov naaiv. Naaiv jai. Deix naaiv chicken naaiv gaax. Naaiv nyungc nyungc naaiv. Mangc gaax mv deix. Mv ceng naaiv. Da'nyomv. Mv ceng naaiv fun bou. Mv ceng naaiv orv zouv mbe. Mv ceng naaiv orv jou mbe naaiv. Mangc gaax naaiv. Naaiv jai. Ninh mbuo hitv daaih dorng daaih nyanc. Hnyouv siou deix nyanc ndaangc, mv gaengh siou deix nqa'haav nyanc. Hnyouv siou go nyanc oc. Maaih 18 nyungc lai muoz-doic mbuo naaiv ndaangc daaih yie zorqv lai daaih nyanc lorqc. Hitv naaiv mienh za'jangv daaih. Mv deix aqv, mv deix aqv, naaiv gorngv gouv. Mv deix naaiv gorngv gouv. Mv waaic. Ih zanc naaiv ninh mbuo, ndau wuov, yie naaiv gorngv waac nziaauc. Mv hnoi deix nyanc hnaangx, mv deix naaiv gorngv waac liuz aqv, dangh mv deix naaiv bieqc mingh zorqv hnaangx nyanc nor. Muoz-doic mangc gaax. Jienv ninh mbuo gaax, huaav gaengh ka'ndau, mbenc nzoih nzengc. Daaih buangh mienh buangh muoz naaiv. Naaiv deix caux yie gu'nyuoz, deix naaiv gorngv waac. Laaih, mv hiuv duqv lov daaih mangc gaax. Laaih, suov laaih yie wuov mv bei lorqc. Mv deix naaiv laaih, laaih yie haaix mingh? O, laaih yie mv bung nor, hnangv nor naaiv. Mv laaih naaiv suov meih zuqc da'nqaang oc, mv bung naaiv dorngc mi'aqv oc. Ga'mienh goux ga'mienh nyei ga'sie, lomh nyanc hnaangx loh. Ninh mbaih jienv naaiv, mbaih jienv naaiv mingh nyanc hnaangx zorqv hnaangx aqv. Mingh ndaangc duqv nyanc ndaangc, mingh nqa'haav duqv nyanc nqa'haav. Ziouc maaih mienh camv nyei, nqa'haav ziouc maaih mienh camv nyei. Ziouc maaih mienh camv nyei, mv gaengh. Mv deix naaiv mbaih jienv naaiv naaiv. Dangh yie mbuo zorqv hnaangx nyanc daaih, ziouc bun mbuo mangc mangc naaiv nor naaiv. Mbaih mingh. Ok, dangh daaih mangc buangh oc. Zorqv nyanc naaiv mbuo zuqc mbuox mienh muoz-doic ih hnoi mbuo nyanc haaix nyungc. O, naaiv naaiv haih faix aqv. Deix naaiv nyungc aqv. O, jou, o, deix naaiv mienh muoz-doic nyanc jou. Jou caux, jou fai njiec naaiv. Mbuo naaiv hnangv, deix naaiv nyungc. Deix naaiv ba'laqc camv aqv, nyanc ni. Mv deix naaiv zuqc skip aqv. Mv deix naaiv mv nyanc aqv. Naaiv maaih i caeng, mv caeng naaiv fa'nyomv, wuov caeng fa'mbouh. Deix naaiv nyungc naaiv, mbiaec mv baac naaiv biaav im fai biaav gaam hiuv. Ih zorqv hnyangx fai njiec zorqv gen aqv. Naaiv fai njiec nyanc fai naaiv? Mv caeng fai njiec. Mv caeng naaiv fa'nyomv oc. Mv caeng fa'mbouh, mbuo mv zuqc zorqv dorngc oc. I caeng naaiv. Mv caeng naaiv fa'nyomv. Mv caeng fa'mbouh eix duqv nyei, mv caeng fa'mbouh mbuo mv zuqc zorqv dorngc oc. Fa'nyomv caux fa'mbouh naaic ninh mv fih hnangv. Naaiv, yie caa dien zorqv dorngc fa'nyomv caux fa'mbouh zorpc nyei jaa. Mv zuqc zorpc zoux, zorpc zoux haih laengc mienh nyei mv baac naaic mv hiuv. Deix naaiv haaix nyungc fai? Nyanc mv duqv, zuqc nyanc deix. Mv haih nyanc lo naaiv. Camv mv duqv nyanc nyungc mbaengx nyei mienh muoz. Nyanc deix naaiv leiz-baac. Mbuo naaiv ziangx norm, hnaangx zouv jiex. Haih faaux njiec maaih mv duqv genh. Faaux njiec. Naaiv genh naaiv naaiv. Zorqv deix deix. Naaiv, zorqv deix naaiv jienv. Ok. Vámonos. Vámonos a comer. O. Dangh cuotv huaav mangc gaax. Da'lov, huaav jiex da'lov. Aa, cuotv taux ka'ndau haaix nor naaiv mienh muoz doic mangc gaax. Mangc gaax gorqv-maiv nyei mienh muoz nor naaiv. Zueiz haaix maiv hiuv. Zueiz naaiv duqv nyei. Deix maaih i norm naaiv, naaiv haaix dauh zueiz naaiv? Maaih haaix dauh zueiz naaiv? O, maaih zueiz naaiv. O, laengz zingh suv, laengz zingh meih hnyouv ndaauv. Ni, faam njiec niaa. Faam njiec daaih naaiv oc. Faam njiec daaih naaiv naaiv. Da'mbaic naaiv. Meih zueiz norm duqv lauh meih hnangv nyei oc. O, norm domh, domh. Yie zorqv norm loh. Yie zorqv norm domh aqv. Ninh bun norm yie faix haic mv benx. Zorqv norm hietv njiec ga'ndiev aqv. Zuqc nor nyanc nor. Sueih mangc gaax nyanc hnaangx, nyanc hnyouv lai maah. Daaih zuqc nyanc taux gaux. Yie tengx meih goux jienv. Lorz mv hnaangx oc. O, norm zouc norm zeiz nyei oc naaiv. Nyanc hnaangx lorz mienh muoz. Hnaangx naaiv. Nyei maa. O, nyutc aengv oc, cai faam. Yie mv duqv yie nor naaiv. Mbuo daaih taux, yie mbuo nyanc, mbuo mangc nyanc hnaangx naaic haaix naaiv nyanc. Zorqv daaih dapv nzuih, nyanc hnaangx nor nyanc. Kuv nyei. Zoux nyanc hnaangx wuov mienh muoz. Nyanc hnaangx zorng. Zeix ganh deix jiu. Baav baav mv zuqc jiu. Number uno. มา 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 มากินข้าว มา Meih mv zorqv fanh mbuo dorh fai nyomv zorpc jaav. Mv nyanc fai nyomv nyanc fai mbuo. Daaih loh, daaih loh, daaih loh. Zueiz naaiv oc. Zueiz naaiv, caux nyei maa zueiz naaiv. Yie benx gu'nguaaz, yie zueiz naaiv oc. Benx nyei, benx zueiz nyei. Da'faam njiec zueiz nor, da'nziaaux njang hnangv. Da'nziaaux njang hnangv. Nyanc hnaangx zaang. Ninh mbuo daan daaih mbuo nyanc mbuo nor mangc. Kuv gau. Mangc gaax. Hnangv nyanc hnaangx mbiutc nor. Njiec ndiev mbuo aqv. Ziangh hoc nangv hnangv naaiv. Mv deix haaix jaax? Nziex mv deix haaix jaax ninh mbuo. Naaiv daaih mv deix ninh mbuo zouv daaih. Naaiv daaih maaiz daaih. Yie yiem duqv lengh haic, yie zuqc ziux deix fangx nzueic mingh liuz mangc. Zuqc loh, mv dingc haih duqv. Nongc norm wuom, nongc wuov. Daaih nyanc hnaangx mienh muoz-doic. Daaih nyanc hnaangx. Kuv gorx. Ih hnoi duqv daaih buangh mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx gorngv buangh jaax oc. Mv dungx gorngv buangh doic oc. Mbuo buangh mienh muoz-doic camv ga'naaiv maah. Mv dungx gorngv buangh mienh muoz jaax oc. Duqv mbuo naaiv hnangv gaax. Mv bun aqv. Ninh mbuo gorngv gaux zuqc tov nor mv bun aqv. Hnangv naaiv, mv deix ninh mv bun aqv. Yiem ndaengh bung naaiv. Mangc gaax. Nyanc hnaangx wuov jiex lungh wuov ndiev maaih nzoih. Yie. Mangc deix, mangc deix huaav deix nyanc kungx maaih ganh nyanc hnangv. Mangc gaax ninh nyanc hnangv yie fai naaiv, yie nyanc naaic dapv nzuih. Mangc gaax huaav deix nyanc hnangv nor. Maaih i nyungc suov. Dongh mv nzaeng naaiv, ganh mbouv. Hnangv muonc daaih fu'nyomv, meih mv zorpc zuqc. Zorpc zuqc nor ninh mv benx nyanc nor naaic. Fu'nyomv zuqc winh fu'nyomv, fan mbouh zuqc winh fan mbouh aqv. Yie zuqc caux jienv zorqv dorngc mi'aqv. Caux jienv zorqv fu'nyomv caux fan mbouh zorpc mi'aqv. Naaiv fan mbouh. Fan mbouh. Nyanc fan mbouh nyanc fu'nyomv mingh zorqv. Nyanc gaax fan mbouh gauh kuv, fu'nyomv gauh kuv. Zuangx zuangx fu'nyomv. Yietv yangh hngongx lengh benx fan mbouh nyei, faix nor benx fu'nyomv oc. Maeng zuqc benx fu'nyomv. Yietv yangh benx fan mbouh nyei aqv. Zeiz aqv, da'hnangv naaic aqv. Mienh muoz-doic mbuo hnamv haaix nor? Kuv gorngv mbuoqc. Yiem Stockton. Nyanc gauh gaux loh. Nyanc gauh juangc loh. Ziux m'zing yaac daaih nyanc. Geh mbuo naaiv ndaangc loh, mienh muoz-doic, nyanc daaih hnaangx ndaangc.